Muazzez hazirin, hozrot ulamaye din o murubbiyane ezam, o pordar ahl, izzot o maabudin jamaat, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahu tabaraka wa taalar beinteha cúkuriya, hom hotá buli buli. Allah Rabbul Izzot añára beggúnore e mahallar Muhammad Sadiqor zoriya banai. Allah añára beggúnore Kuran ar hadisor hotá hoibolla, fúnibolla ekkán suzuk diye de yián Allah pakor beci cúkuriya, alhamdulillah. Aró beci cúkuriya de, Allah eggúa gunágarore onorar samne házir goráiye. Añí hono onorare buz di faijjum de, e dóronor manúic no, onorare dualla cídik. Beci cómot faijja faijja manúic, Dhaka bazaror manúic. Allar poigambore hádisot formaiye de, baf ma zodi mara giyé, bafor obossó maincóre saile bóle baf mare saile zedin sóab ó, edin sóab ó. Añí beci cékka de añár bafor fuañijja, añár sasa eçé ókkol dehá zaibo. E niyote aiyí ar onorare dualla cídik. Allah onorare beggúnore e Kurani mahfilor kodordani gorí, kodordani gorí faribólla Allah Rabbul Izzot añára beggúnore toufik enayot goró. Eçé doinda hottú hottú fuain matar diya, hotú nitara namaitto, wazor céce tuáñra sáat diyo, namatiyo. Alhamdulillah, ar sólo bái to beci cúndor gorí onorare boyan kisman gorí félai. Añí ettór mazé faijjó añí duró giyói hon, kemot aiyóre baro giyói. Añí ettór mazé duró aiccí, añí kissú onorare Allar Kuranor bútottu, Rosulor hádisor bútottu kissú hotá hoi onorattu bidai loiyum, onora zodi dilor hán fúnor dóile, Allar rahom koromor dóile kissú hotá hoi acá gorí, onora beggúne fúni fariba na ze, incállah. Allar poigambor hádisot formar, ze hono uggwá musolmanor balega maiyafua, morotfua, ecár nomaz foribo, ecár nomaz foribo de, Kuran ar hádisor hotá howa cúna otóba fúnibo, hoibo otóba fúnibo, hoddin ói. Poigambor sallallahu alaihi wasallam formar de, maiyafua morotfua zune niki Kuran foribo, hoyar forer din fúnibo. Allar poigambor formar de, tarar amolnamar mazé raite rait bór ebadot goille zedin sóab ó, hedin sóab leki dibo. Alhamdulillah. Ei hísabe mojlis ibát goille ekka kalam ni beci lab, bout beci lab. Ehón dehá no zai. Zettór mazé musolman báiyain ól, ó murubbi keram ól, óito fare, óito fare, e rait ibá añár zibonor céc rait óit fare. Fottí din beinna fozoror mazé elan goródde, folana omuk bái entekal óiye, aijja háilla 8ta baze ba 9ta baze, ibár zonaza óibo, fottí din none elan goródde. E musolmanor juwan ól, ó murubbi keram ól, ó fordanocin ma boinain ól, óito fare aijja háilla rait ibáre zibonor céc rait banai, ar zonazar elan gorit fare. Etolla, e musolman báiyain ól, e Kurani mahfilor mojlis ibá eilla dami mojlis, ibár mazé ze honikka boibo, Allah bóle tarár zibonor guná maf gorí dibo. Alhamdulillah. Allah pak añára onora beggúnore hás gorí Kurani mahfilot boi nizor guná hátá maf gorí faribólla Allah pak añára beggúnore toufik enayot gorouk. Allah Kuran pakot formar, من عمل صالحا من ذكر وأنثى. Allah formar de, tuáñra mumin manúic honnán zano né? Ar ekka ela diyan do, ekka sóal. Allah formar de, tuáñrattú musolman saito mone hoó né, mumin háre hoó? Añára hoi de, añí musolman, añí mumin, añí imandar, añí nize hoitó. Allah hoó de, musolman dóri lo, من عمل صالحا من ذكر وأنثى وهو مؤمن. Allah formadde, musolman hoóde ó maincóre hoó za, mumin hoóde ó muminore hoó za, ze mumin maiyafua morotfua bála amale sóliha goríbo, amale sóliha goríbo, maiyafua ibáre sóhi mumin hoó zaibo, morotfua ibáre mumin morotfua hoó zaibo. Étella Allah formadde, من عمل صالحا من ذكر وأنثى. Maiyafua de morotfuar bútore ze honikka amale sóliha goríbo, manúic ókkole mumin banda hoó zaibo. Ki gorá foribó mumin bointe? Namaz aza, amale sóliha gorá foribó. وهو مؤمن, un musolman. Musolman óite, mumin bonite bála amol lagibo. Bála amol ki? Kolima forar sáte sáte añí edde onottún Allar foroz namaz fora foribo. Yián óilde bála amol. Hono musolmanor balega morotfua maiyafua Allar foroz bóle fañs wokto namaz foribo. Allah bóle manúicoré fañsán izzot bokcíc goríbo. Hoó, fañsán. Ek lombor mazé manúic íbar bóle duniyar mazé rizukore faragot gorí dibo. Rizuk faragot ói zaibo, alhamdulillah. Añára ze rizukolla bóli, bibinno zagar mazé foicá hamaibolla zai, nizor femilire bála gorí solai faribólla, maincór hañsé muhtaj no óibolla, maincór hañsé muhtaj no ówa, gono gono ham fon kiloi faiba de karone, zodi Allar foroz fañs wokto namaz forile, Allar banda íba zodi maincé fosón no goilleyo, manúic íbar rizukore Allah pake faragot gorí dibo. Alhamdulillah. Ar somazor maincé dei no faro, bekuf ók, zeilla boro ók gorí fol goilleyo, ar zodi fol boni Allar foroz adai goille, ar rizukor bebosta Allah gorí dibo. Alhamdulillah. Dui lombor mazé zai, Allar poigambor formadde, ze hono musolmanor balega maiyafua morotfua Allar foroz fañs wokto namaz foribo, Allah bóle manúicor koboror azabore maf gorí dibo. Alhamdulillah. E musolmanor juwan, ó fordanocin ma boin, Dubair hóbor, Malaysiar hóbor, Saudi Arabor hóbor, bibinno zagar hóbor mobailor maiddome loi fare, fare na? Namazor din. Sekendor bútore loi fare, kintu koboror mazé giyé goi de ar ma baf, dada dadi, hono kiyé hoi faribo né? Baf ma hon halot asé, mori giyé de tará, honikka hóbor fai no zai. E musolman bái bondú ól, murubbi keram ól, añí edde onottú zodi koboror mazé cánti faite no hoó de óile, añí edde onottú fañs wokto namaz fora foribo. Ek lombor mazé rizukor faragot, rizukor tension gora foribo. Soya, ebbe bortoman so. Uggwá mastor sakori gore de, 25,000, 30,000, 15,000, 20,000. Imam sábe zibá namaz forar, íbar beton 4,000. Ó banda, onorar imam sábor ekká nozor gorí sóna. 4,000 tiañ uggwá fuare zodi daktarhánar mazé bórti goille, duwá uggwá forikká dile, 4,000 no, 10,000 tiañ hañsá zai zagói. Moulovi sáb íba 4,000 loi gór solar, fuaindor biyaramor ocúd gorer, ín borkot dite kiyólla hoi faro né? Allar gór mosjid dóri tákibo, fañs wokto nomaz foitte tolla Allah pake rizukore faragot gorí diye. Nomaz foijjé rizuk faragot gorí diye. Kobor azab maf ói zaibo, Tin lombor mazé bóle nomaz foraiyólla Allah fulseratore bijolir moto far gorai dibo. Alhamdulillah. Ó musolman báiyain, sadharon, tui ekkán sadharon wá uçá dóile, ar ekটু barai do. Ekkán sadharon wá uçíle maincóttu ki gorá fore? Domor duniyai ói zagói. Fulserat hoó de yián bóle 30,000 bosóror rasta. Fañs wokto nomaz foraiyóre Allah pake 30,000 bosóror rasta yiánore sekendor bútore Allah pake far gorai di félaibo. Alhamdulillah. One duniyar mazé musolman báiyain ól, juwan ól, fordanocin ma boináin ól, onottú zodi balu hári za foredde óile, theng hári za foredde óile, Unsigram za foredde óile, balu hári zaite 10 tiya diya foribo. Zendilla duniyar mazé bibinno zagat zaite gari bára diya fore, jonnotot zaite yó añí edde onottún jonnotor gari bára laibo. Yián ki hoibar né? Jonnotor mazé duniyar mazé tiya sole, foicá sole, samna sole, endilla ki no hoó, maincór rot sole, bol sole, kintu ahérator mazé bol no solibo, rot no solibo, tiya no solibo, foicá no solibo. Ahérator fistar mazé zai Allar bondar amol solibo, bála amol solibo. Ó musolman báiyain, bála amolor bútore bála amol, sobse bála amol Allar foroz nomaz. Nomaz óilde bála amol. Ze honikka fañs wokto nomaz foribo, fulseratore bóle bijolir moto far gorai dibo. Alhamdulillah. Sair lombor mazé zai, amol namazor bóle Allar bondar nomazi maincór amol namazor Allah Rabbul Izzote den hátot dibo. Tanbihul Gafilor mazé hotá yián ainné. Fañs lombor mazé zaiyóre Allar bondare ze hono musolmanor balaga maiyafua morotfua, zibá niki fañs wokto nomaz foribo, ó musolman báiyain, Allar poigambore formadde, hisab kitab sára, hisab kitab sára Allah bóle manúic íbare jonnotor mazé dakhil gorí dibo. Alhamdulillah. من عمل صالحا من ذكر وأنثى وهو مؤمن. Maiyafua morotfua iman aní ibare zettór mazé bála amol goríbo, ibá sóhi mumin bonibo. Mumin bóle keén goríbo de? فلنحيينه حياة طيبة. Allah formadde, nomaz foriyóre, bála amol goríyore, duniyar mazé bóle hayate toiyiba dan goríbo. Alhamdulillah. Hayate toiyiba háre hoó? Mufassire keram ókkole lekér, hayate toiyiba ó hayat re hoó za, ze hayator mazé tiañr lai, foicár lai, solibar lai tension gora no fore, endilla tension gora no fore, man gorí duniyar mazé Allah pake en ekkán hayat dan goríbo. Alhamdulillah. Aró maana lekédde hayate toiyibar maana, Allah bóle fañs wokto nomaz foriyóre mumin bondare Allah boro boro ocúk no dibo. Hayatan toiyiba. Yián óilde hayate toiyiba. ولنجزينهم أجرهم. Duniyar mazé hayate toiyiba dan goríbo de hono hor, dan goríbo de hono hor. Ahérator mazé giyó manúic íba zedin bála amol goijjé, amol inor fursot fursot Allah pake amolor bodola dibo. Alhamdulillah. Óre zedin bála amol goijjé duniyar mazé inor bodola dibo Allah pake. Etolla musolman hoóde ó mumin hoó za, zibáye bála amol goríbo, bála amol ek lombor nomaz. Dutiyo lombor mazé bála amol lekédde, ze hono musolmanor balega morotfua maiyafua, bou zamair dormiyanor mazé ettefak ettehador sáte zibon goríbo, manúic ókkolore maiyafua ibáre sóhi musolman maiyafua de morotfua hoó zaibo. Ibáre kelli musolman. Hádis, ayat ibár maána to hádis ibár. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا. Imandar, sóhi imandar manúic háre hoó, holla hoi fare né, أحسنهم خلقا. Zibár ahlak cúndor, ibár iman bolo mozbut, subhanallah. Ibá kamil imandar manúic, zattú ahlak tákibo, ibá óilde fursat imandar manúic. E musolman juwan, ó fordanocin ma boinain, añáttu zodi ahlak táke dóile, añí zodi ahlak ola manúic ói dóile, Allar poigambore formadde, وألطفهم بأهله, ahlak ola manúic ibá nizor bibi loi bálair bortao goribo. Ibá bála manúic. Ek lomboror maze ahlak zattú tákibo, ibá bála manúic. Dui lomboror maze ze niki nizor bibi loi bálair bortao gori gori zibon goribo, ibá óilde bála manúic. Ki manúic? Bála manúic. Añára hoóide bála manúic háre hoó? Hoóde zibá maincór modot gore, tiañ foicá de, nomaz dua gore, sodka háirat gore, ibá bála hoó. Kintu poigambore formadde bála manúic uibáre hoó, zibá niki, zibár ahlak cúndor óibo, ibá kamel musolman bonibo. Ahlak ola manúic. Dui lomboror maze ze manúic niki nizor fuaindor ma loi bála gori zibon goribo, Allar poigambore formadde manúic ibá imandar manúic bonibo. Etollá, فلنحيينه حياة طيبة. Endilla imandar maincóre duniyar maze Allah pake hayate toiyiba dan goribo. Alhamdulillah. Ó musolman báiyain, hayate toiyiba háre hoó? Ze manúic niki nizor bibi loi bálair bortao gori cántir zibon goribo, yiánore hayate toiyiba hoó zaibo. Baze góror maze endilla asé de, bouwe zamaire dekíle ocánti, zamaiye bouwore dekíle ocánti, en gór asé. Baze zagar maze endilla asé de, ek maiyafuain lot fagiyé, zamaire sára hána fani no há, zeton zamai górot no aiyé, eton foijjonto nizor bibi zibá asé, ekkán maiyafua, ibá bisánar maze no neçe, en maiyafua asé. Endilla zodi ekzon arekzonore muhabbot táke dóile, yiánore hayate toiyiba hoó zaibo. Hayate toiyiba yiánore hoó de. Bou zamair dormiyanor maze ettefak zibon goron. Allar poigambore formadde hayate toiyiba keén goille faiba? Poigambore formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا كلها متاع، وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Hoóde duniyar maze beci laf óiye de sis ókkol asé. Ere bútore Allar poigambor dahái der, manúic uibá beci duniyait de ahérator maze beci laf ói zaibo. Ze maincé niki uggwá nekkar bibi biya gori faribo, maiyafua ibá, e morotfua ibá beci laf ói zaibo. Maiyafua ibá loi beci laf ói zaibo manúic ibá. Keén? Duniyar maze yó cántir sáte zibon gori faribo. Ahérator maze maiyafua ibár zoriya Allah pake morotfuare jonnot dan goribo. Alhamdulillah. Kessú maiyafua asé de, maiyafuaindor zoriya zamai ókkolottún siyasi ofisar, endilla rumor maze bisar kánor maze ura fore, kiyá nekkar maiyafua no de tollai. Ar kessú maiyafuaindor zoriya zibon goribar dua, zamaittún zibonor maze bouwor zoriya honikar hotá fúna no fore, ibá óilde nekkar maiyafua. Botkar maiyafua háre hoó za, zibár zoriya zamai muk thenai fare, ibá óilde botkar maiyafua. Ibár zoriya duniyait nakamiyab óibo, ahérator mazé manúic íba nakamiyab óibo. Étolla lafor zaman uggwá nekkar maiyafua biya goró. Nekkar maiyafua háre hoó za? Allar poigambore formaitté, nekkar maiyafua ó maiyafuare hoó za, zibáye cámir etaat goríbo, íba óilde nekkar maiyafua. Ela cúndor gorí hotá fúniyo. Allar Rosulor sáhabar bútore Abu Said Khudri rodiyallahu taala anhu, íba uggwá Allar Rosulor jolil kodor sáhaba. Íbaye bóle nizor zerfuare kúb biya dibolla sar. Íbattú uggwá zerfua asé beci cúndor. Ó maiyafuain, seton tákile hotá cúndor gorí fúni lo. Bou zamair dormiyanor mazé keén goille zibon cúndor óibo, fuaindóttu galali no nolibo, fuainde baf mare izzot goríbo, fuain elomdar bonibo, keén gorí zibon goille alemor maa boni fariba, hafezor maa boni fariba, seton tákile hotágan amol gorí fúni lo. Abu Said Khudri rodiyallahu taala anhu, íba nizor zerfuare biya dibolla cesta gorer. Añí edde one, añáttu zodi uggwá zerfua tákile, hámaká íbattú biya diya foribo. Yar sunnot. Bibinno zagar mazé bóle maincóre hóbor de, "Ó bái, añáttu uggwá zerfua asé, uggwá alem zamai saiyó na, añáre biya dibolla." Kintu bóle bout gór aiyé maiyafuare zura gata goríbolla, ful tuli dibolla. Maiyafuaye bóle bafor hotá no dóre, "Ó abbazan, one zodi añáre biya goraito hoódde, biya gorai dito hoódde, añí biya no goijjóm." Maiyafua hoódde, "Kiyá?" "Zeton foijjonto añáre poigamboror dorbaror mazé no nizo, eton biya no goijjóm." Ar din cúndor gorí burha turha forai Rosulor dorbarot ni. Allar poigambore bisar dedde, Abu Said Khudri rodiyallahu taala anhu, tañí bisar dedde, "Ya Rosulallah, maiyafua íba añár zerfua." Hoódde, "Keén óiye de?" "Añár zerfua íballa bibinno zagattún biyar hotá hoibolla aiyé. Kintu añí zodi hotábatta fainal goríle, boithok loibolla saile, añár zerfua kobul no goré." Endilla maiyafuain eçé faa za. Bafe uggwá hafez zamai dito saile, alem zamai dito saile, amir sáb tin zilla sáñti dito saile, maiyafua íba biya goitto no sa. Hoódde, "Huzur biya gorí der, moulovi sáb biya gorí nomaz fora foribo. Hafez sáb biya gorí nomaz fora foribo. Amir sáb biya gorí der, mostor át za foribo." Híre ki maiya? Añáre endilla rasta mara tok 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 gorí dito na, biya goijjum de. Mobail loi. Héndilla hodún maiyafuain asé. Yá, yó poigamboror zomanar mazé maiyafua Abu Said Khudri rodiyallahu taala anhu íbare loi zai hoódde, "Ya Rosulullah, íba añár zerfua, íba añí biyar boithok loito saile biya no goré." Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ttu sual gorí, "Ya Rosulullah, añí biya no gorí de ekkán woja asé." "Keén?" "Biya goríle zamair hók bouttú ki gorá foribo? Zamaire keén keén gorí hédmot gorá foribo?" Allar poigambore formadde, "Zamair hédmot goríya hoilla goille, hoilla goille adai no óibo, hoi fare keén gorí hoitam?" Allar poigambore formadde, zamaittú zodi nakci gora báinge, gar aga gura fesara furi, fesara furi ore, fesara bekkún faikké, fuc goler, fucín bekkín zodi tozzire leki leki, fucín bekkín zodi félai do tóile, tor zamair hók adai no óibo. Fucín zodi muke suñci félai dileyó, zamair hók yián adai no óibo. Ama Allar poigambore formadde, "Ya Rosulullah, eén tóile añí biya no goijjóm." Eén gorí zodi adai gorí bade, zamair hédmot gorí bade, zamair hédmot gorí adai no tóile biya gorí laf ki? Ze maiyafuar loi zamai naraz óibo, maiyafua íbattún jonnotor modde zano foribo. Etolla musolman maiyafua, morotfua, añí edde onottú zodi jonnot faito mone hoó, tóile maiyafua zati zamaire hédmot gora foribo. Zamaire zodi naformani goijjé de, Maiyafua ibá jonnotor mazé zai faribó. Hoziya fosad, bou zamar dormiyanor mazé hoziya fosad ko. Hoziya fosad kiyólla? Ze fua biya dite baf ma duní zonottú age nosihot gora foribo. Nosihot goródde lói, tui zodde zaga iyanor mazé honodin tui bosobas no goros, tor óre ma dakibi, óre baf dakibi, itara gali gul goródde óile tottú sobor gora foribo. En hoi zodi nosihot gorí dile, nosihot mutabek zodi ze fua solodde óile, bou zamar dormiyanor mazé honodin hojja no óibo. Rosulor dorbaror mazé ek sahabi ze fuare biya der, dibar cómot maye bou gore montu. Ze fuare hoódde, "Ó ze fua futuni, tore en zagar mazé añí biya dir, ziyáde biya dire talloi honodin ek fóttu faní no hós, ek fekottu faní no hós, ek moktor mazé tui fonná no goros. Zaga iyanor mazé zodi tui gór iyanor mazé zodde óile, tottún bisana boni zaga foribo, tottún meçi boni zaga foribo. Tui zodi zominor moto meçi boni giyót óile, tor hóor murcídiya tollai boli asman boni zaibo. Asman zen saiya boinne duniyar maincóllai héndilla saiya bonibo. Tor hóor murcídiya. Tui zodi meçi boni tákile, tollai asman zendilla añárállai saiya boinne gom lage, endilla hóor murcídiya tollai saiya bonibo. Zete dei faribo zi. Ek lombor mazé nosihot. Dui lombor mazé nosihot goródde zi, tui zodde zaga iyanor mazé en bábe sola foribo, góttu bair no foribo. Zodi tui góror bútottu bair no óile, tor zamai de tor hóor murcídiya tore nizor zerfar moto ador muhabbot goribo. En hoi hoi nizor zerfar nosihot goribo. Etor mazé tin lombor mazé nosihot goródde zi, tor zamai zodi tore hono ekkán sizolla are dóile, tottú yián fotafot gora foribo. No goródde óile tor zamaittún, tor bouttún muhabbot uri zaibo. Zindigir moza. Etolla musolman bái bondú ól, añí etto onottú zodi duniyar mazé cántir sáte soitte mone hoódde óile, cántir sáte zibon goitto mone hoódde óile, añí etto onottún ahlak zu gora foribo, ahlaki torika loi añí etto onottún sola foribo. Ahlak loi sola foribo. Nizor bibir loi bálair bortao gora foribo. Eilla bálair bortao gorídde honodin zibonor mazé hoziya fosad no óibo. Zehón uggwá musolmanor maiyafua morot ói, maiyafuainde zodi nizor zamair loi naformani goródde óile, hotá no manodde óile, Allar poigambore formadde, maiyafua ibar uore Allar laanot óibo. Allar laanot óibo maiyafua ibar uore. Etolla Allah formadde, "فالصالحات قانتات حافظات للغيب." Nekkar maiyafua hare hoó za, ziba Allar hukum mani bade, nizor zamair hukum mane, iba óilde nekkar maiyafua. E musolmanor morotfua, onora zodi zamair uottún, bibir uottún, onora zodi lidar banai diye bole, onottún lidar mutabek ham gora foribo. Onora hakem banai diye, e hakem mutabek tuáñttún insaf gora foribo. Zodi beinsafi goijjó de maiyafuar loi, ó musolmanor morotfuain, edde hailla kiyamotor moidanor maze añí edde onore Allah pake kosur bonor hátar maze tulibo. Añí uggwá kosur bon, en hoi Allah pake tarár hátar maze tulibo. Etolla Allah pake añí edde onore morotfuaindore bourottún lidar banai diye, lidar ham óilde hók insaf goron. Ki insaf goron? Hók insaf goron. Maiyafuainde bole morotfuaindottún sairgán hók faibo. Hoór hoó. Morot fuain lidar óibo buli zeén mone hoó en gorí no faribó. Zeén mone hoó en maiyafuare mari no faribó. Maiyafuattú engorí zamaire hotá fúna foribó, no mare de engorí. Ek lombor mazé maiyafuare mohór diya foribó, biya goríle. Hók yián faibó, morot fuattún maiyafuaye mohór faibó. Ki faibó de? Mohór. Yá mohór ki morot fuaye de náki maiyafuaye de? Maiyafuaye agottú de agottú gúrai gerai diyóre, órottú thiañ loi, cónna kini, zer fuare biya gorí félai. E morot fua, añí ettó órottú zodi biya goittó mone hoó de, hom fokkó maiyafuare e hana cónna diya foribó, neka jaiz óito. Hom fokkó maiyafua tuáñlla halal óite e hana cónna diya foribó. Yián dibolla razi no, hotá aró beci gorí. Yián gorí félai. E hana zodi cónna zolai no faille tuáñra biya no goittó. Ek lombor mazé mohór faibó. Dui lombor mazé one zendilla hana hoór, maiyafuare endilla hana diya foribó. Gór diba de hono gór ekkán diya foribó. Gór diba de maiyafua solibálla hana furok diya foribó. Hái faribálla. Tin lombor mazé one zendilla hoór findó, maiyafuaye faibó de morot fuattún, endilla maiyafuare hoór diya foribó. Bout morot fuain asé de. Idó gorí to hoór no de, beci morot fuain asé. One zodi endilla maiyafuare onor bibire Idor forikká zodi hoór sóbe no dile, Allah pake onore kiyamotor maçor mazé dóribo. E morot fua, ó bibir malik óiye de morot fua no. Baf mattú hono zer fua boro óiye de no. 18 bosór, 22 bosór, 23 bosór góror mazé rakí faijjó. Allar foigamboror sunnot hámaka biya de gora foribo. Biya diya fore de, biya diye de, hono zer fua ma bafottú boro óiye de no, boro óiye de no. Ó musolmanor morot fuain, ze honikka maiyafuar hók adai no goribo, Allah pake bole kiyamotor maçor mazé manúic ibare kosurban banai tulibo. Thaime thaime, mace mace maiyafuare bála bála hána diya foribo. Ze hána dile maiyafuattún tuáñr muhabbot aiye. Maiyafuar loi cúndor bábe bebohar gora foribo. Zene fene, zene fare ene, onor loi bálai borta goribo. Endilla maiyafuare añí onottún ador muhabbot dahá foribo. Kiyá? Maiyafuain hodin komzur, komzurore zodi one zulum goijjó de óile, aidda ailla kiyamotor maçor mazé endilla maincóre zalemor hátor mazé tulibo. Kiyá? Allah Kuran formar, "ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض." Allah formar de, añí erada goijjí, añáttu mone sar de, komzurore modot goribolla. Komzur ar ho, maiyafuain komzur, dinor etebare komzur, bolor etebare komzur, ze hono zagat zaibo zon, maiyafuain komzur, komzurore Allah hodde modot goribolla. Añí zodi zulum goijjí de óile, Allah pake aidda ailla kiyamotor maçor mazé añí onore mujrim banai tulibo. Etolla ek lombor mazé maiyafuare mohór diya foribo, dui lombor mazé gór diya foribo, hána diya foribo, tin lombor mazé zaiyóre maiyafuare zai tuáñttún hók suwal diya foribo. Hás firon gori faribo, onore cúndor dahái faribo. Yá to, ei, tore añí hók suwal di no faijjum, tor boro loi dito hoic. Boro bare gile ma baf loi de. Sair lombor mazé musolman maiyafua, morot fua, ó musolman juwan, maiyafuare bole Allar foigambor formar de, bafor nam dóri gali gulus no goitto hoiye. Baf mar nam dóri ore gali gulus no goró de óile, iba óilde imandar morot fua. Yá galali goró na, folana zi, dosra zi, ekku tuloti maiyafua, maiyafua ibare hono dóijje de, dóri de galali goró, bout morot fuain de. Etolla Allar foigambor formar de, maiyafuaindore gali gulus no goijjo, No goródde manúic ókkol hayate toiyibar malik bonibo. Cúndor gorí zibon gorí faribo. Sair lombor mazé zai, maiyafuare murcá no maitto hoiye. Tinnán zaga mazé maiyafuare maron háram. Ek lombor mazé murcá mari no fare, yá ta gottú zeriya zara gottú. Allah pake maiyafua morot zedún manúic banaiye, beci cúndor zaga óilde cehera. Etolla Allah formatte maiyafuaindor cehera saile maijjo. Foigambore formatte maiyafuar cehera saile maijjo. Dui lombor mazé maiyafuare tolfeçar cómot maron háram. Tolfeçor mazé óito fare tuáñr boitta, maiyafuar feçor mazé bacca tákibo. Ónore zodi lati maijjo dóile, it maijjo dóile, gas loi mari maijjo dóile, ónor boitta fua ziba maiyafuar feçot asé, iba mara zaibo, mori zaibo dóile, aidda aile kiyamotor moidanor mazé ónore katelor hátor mazé tulibo. Tin lombor mazé zai maiyafuar corom zaga sai maron háram. Maiyafuaindore corom zaga sai mari no fare. Endilla zodi goijje dóile morot fua iba Allar naforman. Iba Allar naforman bonda iba. Maiyafuaindore murcá mari no faribo. Fañs lombor mazé zaiyóre ekela góror mazé, ó morot fua, biya goijjó de mor maiyafua ibare tuñí eriyóre honikka zai no fariba. Malaysia, Saudi Arab, Dubai, hoccá maiyafua felai, uggwá ma, uggwá fuar ma, duwá fuar ma felaire Malaysiar zominot, Saudi Arab no zaiyó. Maiyafua ibattú aijjó zuan hala asé. Tuñí zodi maiyafuar dháke no tákile, maiyafua ibattú guná gora zaibo. Guná goródde tuáñr uore Allah pake azab nazil goribo. Etolla sila góror mazé maiyafuare bála zaibolla mana goijjé. Endilla ín bekkún zodi falon goródde, Allah formatte hayatan tayyiba. Manúic hayate toiyibar malik bonibo. Maiyafuaindóttu de hámaká hosúri tákibo. Allah formatte ar uggwá ayatot, "وعاشروهن بالمعروف." Ó musolmanor maiyafua morotfua, añí edde zibon goríte cúndor gorí zibon goríbolla hoiyé. "وعاشروهن بالمعروف." Tuáñra bou zamair dormiyanor mazé endilla cúndor gorí zibon goró. فإن كرهتموهن, maiyafuaindóttun nafosón lage de, endilla bout hamol fa zaibo, onottún mone no háre de endilla, guccá de endilla. Allah formatte, فعسى أن تكرهوا شيئا. Maiyafuattún hámaká olfo solfo kosúri fa zaibo, tuáñttún inor uore sobor gora foribo. Sobor gora dóile Allah pake tuáñre hayate toiyiba dan goribo. Sobor gorile hayate toiyiba dan goribo. ويجعل الله له فيه خيرا كثيرا. Allah formatte, maiyafuattún olfo solfo kosúri tákileyó, in bade Allah pake maiyafuar bútore tuáñlla buli beci bálai raikké, beci beci bálai raikké tuáñlla. Keén? Maiyafua hodin boro niyamot morotfuaindólla. Sai, uggwá hán maccá fua, 1 bosóijja fua, bafe sai ekkán rait raái fare né? Faribo né? Ekkán rait zodi uggwá fua raái fare né, sai tui? Ei hísabe maiyafuain boro niyamot morotfuaindólla. Ek fatila bára no sai tui. Sai, moris bára sai. Góror mazé hór dúa forer, gór kusa forer, gór sóola forer, fuain fala forer, fuaindóre fun dúa diya forer, faní hóros gorai diya forer. In bekkín maiyafua gorer. Ei hísabe maiyafua boro niyamot. Maiyafuaindóttun kosúrittú aró beci bálai asé. Allah formatte maiyafuaindóttun kosúrittú aró bálai beci. Etolla maiyafualle bálai de bortao goró. Bálair ze honikka bortao goribo, cúndor gori solibo, Allah formadde tarare morotfuaibare hayate toiyiba dan goribo. Alhamdulillah. Hayate toiyiba dan goribo. Etollá Allah formadde tuáñra zibon gorite bou zamai miliyóre Allah de Allah Rosul naraz ófan, ebabe zibon goró. Zibon zodi goró dóile, maiyafuattú fosula fosuli fat dóile, inore maf gori di yattu aró, añí edde onolla buli bálai beci raikké maiyafuar bútore, ken bálai beci? Morotfua uggwá biya no goitte hoto zagar mazé dil dumoradde itattú. Añí folanar maiyafua biya goijjum, dosonar maiyafua biya goijjum, en goitte goitte dil dumorer. Tor mazé maiyafua uggwá biya gorai diye, age dil dumoitto duwa, demak guraito de, in no za. Kiyá? Biya goijje de tollá. Etollá Allah formadde maiyafua hodún morotfuaindólla boro niyamot. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها. Allar nicánat ókkolor bútore, nicánat beci ókkol asé, asé de ér bútore maiyafuain Allar nicánator bútore. Há, maiyafuaindóre morotfuaindólla banai diye, morotfuaindóre maiyafuailla zura banai diye, kiyólla hoi faro né? لتسكنوا إليها. Ekzone arekzone ekka saire duniyar mazé cántir sáte zibon goríballa Allah pake maiyafualla morotfua, morotfualla maiyafua banai diye. Cántir sáte zibon goríballa. Yate endilla no. Ken zar zar mone zen mone hoó. Duwa fua loi, uggwá fua loi, bou sári félaiye. A maiyafua, góttu yó dura di boro barittún, bái aile asóle bou zura ói giyé goi. Baf ó boro ói giyé goi, rot no sole. Maiyafua hoódde zamai to sári félaiye, yá ken goittám? Uggwá fua, duwa fua loi bazare bazare mager goi. Foriyar duare duare mager goi. Maiyafua hoódde, "Ó Allah, zibonor mazé hono morotfuainde añáre no deké. Añí rattor mazé biya gorílam, añár kualor mazé uggwá zamai bái diba. Beci boro guccá ola manúic. Allah no sine de manúic. Ekkán sadar kosir zoriya añáre sári félaiyo. Robbul Alamin zedún morotfuainde añáre dekibo, Robbul Alamin intu ekbar, ekbar gunare añár zamaire diya foribo." Ó musolmanor juwan, añí tor zodi maiyafuare sári félai dile, maiyafua ibá zodi beforda sole dile, añí edde onottún dabol dabol guna óibo. Kiyá? Tuñí ibár loi zibon no goríle biya hone goitto hoiye? Maiyafuain banaite to hámaka kosir tákibo. Maiyafuaindottún banaiya banaite engori banaiye de. Allah poigambor formadde, "إن المرأة خلقت من ضلع." Allar poigambor formadde, maiyafuain banaiye de bole batir dhakor ebbe boror behañdittún. Behasis, zeilla uzu goitto saibo sokkoi fai zaibo. Maiyafuare banaiye de beha, hámaka ekkán no ekkán tera adot tákibo. Tera adot yián zodi tuñí endilla uggwá maiyafua biya goijjó de óile, híyanor uore sobor gora foribo. Sobor goijjó de óile maiyafua morotfua, ó morotfua zati ól, Allah bole héndilla morotfuare Allah hayate toiyiba dan goribo. Alhamdulillah. Hayate toiyibar mani duniyar mazé solite manúic ibáttún tension gora foribo. Fuain suri loibo balla, thukai nibo balla, kidnap goribo balla, tension gora foribo. Ze góror mazé bou zamai mili táke, kiyá? Bazo fuain asé de, gór iyanor mazé goitto balla, kiyá? Añí dhoóñr baade añár mare zodi babaye mare dóile añár montu gór iyan kiyólla goittam añí? En hoi bazo fuain dá gori asé, kiyá? Bou zamai dormiyanor mazé soli no zano zoriya, fuain dure dure zagoi. Ó musolman maiyafua morotfua, añí edde zodi bála gori zibon goritam, hayate toiyibar malik bonitam. Etolla Allah formadde maiyafuare banaiye de morotfuaindor cantilla. لتسكنوا إليها. Morotfuaye maiyafuattún faida hásil goribo. Maiyafuaye morotfuattún faida hásil goribo. Keén so? Maiyafua, maiyafuaye nizor bafore sári, mare sári, báiore sári, faijja aijja sári, onor loi zibon goribolla, zibonor mazé onore no deké, Maiyafua hijrot gorí aiccé de, tuáñr muk saiyóre. Endilla maiyafuar zodi kodor goró de óile, Allah pake añí tuáñre hayate toiyiba dan goribo. Alhamdulillah. Ar maiyafua saito buli góror maze tái faitto. Hámaka to biya gorar en hoiyóre, fosín-gulla maiyafua uggwá fukkulla morotore biya gorí félaiye. Decótte sariyóre fukkulor hári zargói, fukkulor hári maiyafua uggwá fosín-gulla zargói bamma sari, onor loi zibon goríbolla, onor zodi bála gorí zibon goró de óile, Allah pake añí tuáñre hayate toiyiba dan goribo. Ze góror maze hoziya fosad goribo, gór iyanor maze bole mout foijjonto cánti no aibo, mout foijjonto cánti no aibo. Añí tuáñr zoriya añárar nosol gura gara fuain asé, hóraf ói zaibo. وجعل بينكم مودة ورحمة. Ekzonore arekzone dekíle hotó ador doya gore. وجعل بينكم مودة ورحمة. Allah formadde, añí tarar dormiyanor maze en babe muhabbot dilam, muhabbot barai dilam de, ekzonore no dekíle arekzon táki no fare, en gorí muhabbot dilam. Maiyafuattú morotfuallá, morotfuattú maiyafuallá, ورحمة, ar rahámot dilam. Mawadda hoóde juan hále, rahám hoóde bura hále. Juan hále maiyafua de morotfua, ekzonore sai sai arekzone kúci ayaci goribo. Bura hále zai ekzonore saire arekzone rahám gori gori zibon haraibo. En gori Allah pake maiyafuallá morotfuare, morotfuallá maiyafuare Allah pake ayat de onollá banaiye. Etollá لتسكنوا إليها, cánti tolob goribolla. Yate cánti nai, ocánti. Bazo maiyafuain asé de, ó bazi, tor bafe eddin, tor en hoi bazo maiyafuain de dor. Ehón hare mare, hare dore hoi no faron, Azrailor hálot bái aiyé no, hare kúci mari félai de hoi no tiyattú, en hoi fuar mote fuai, ziyar mote zi, mar mote mai dora. Kiyá? Manúic íbaye keéngori zibon gora buli no zane. Yián eddur mazé fuain, fua uggwá juan óiye, hono gusolor foros, taimor foros kiccú no zane, biya gorai di. Biya gorai di duniyar ham din no zanibo no zanibo. Gusolor foros no zanileyó, taimor foros no zanileyó, nomazor foros no zanileyó, nomaz forore keéngori no zanileyó, kintu zibon keéngori gori yián zane kintu fuain de. Zibon gori zanile to bou uggwá ani di fele to. Maiyafuain endilla bafmattú hók de morotfuaindor uore, fuaindor uore. Bála gori uggwá biya goron, fuaindor elóm cíkon, keén elóm, bou íbare keéngori solaibo, íbare lalon falon keéngori hána dibo, endilla hána fora keéngori dibo, gór keéngori dibo, iín bekkín bafmattú cíka foribo. Maiyafua íbare kibábe zibon goribo, endilla elóm cíka foribo nizor fuare. Yar biya gora di fele de. Hoddin na, fua íba maiyafua juan hísabe 1 bosór, 1.5 bosór zibon gori, íte to biya gorile keéngori zibon gori dibo, yián no zane. Bosór 1.5 bosór baade elóm no zane fua íba, bouwar kimot no buzi, bouwa sári fele, beci nai. Etollá biya gorite nizor fuaindore elóm cíka foribo. Misal, en itihasot asé de, hono mastor sábe 10 kelas de mastor, ancto kelas foijje, só kelas foijje, bohón bokko duniyabi elóm óileyo, uggwá fuaye hafez óiye, alem óiye, alem hafez mastore, en hono itihas asé de, bou saijje de endilla, chance na. Endilla hom beci kiyá? Tar bútore duniyabi elóm ók, ahérator elóm ók, elóm asé de yíanor hátire. Allah Rabbul Izzote íbare en ekkán giyan di íbare elóm foijje de tolla, bou loi keéngori zibon goribo, yían cíki faijje, elóm asé de tolla. Ó musolmanor juwan murubbi ma boin ókkol, endilla kiyá zedún ar murubbi keram ókkol así, nizor fuaindore biya goraite ek lombor mazé elóm cíka foribo. Elóm cíka foribo. No cíkile íte asmanor tara, zominor nara, edún telak dibo. Telak dile keén di íte no zanibo. Etolla biya goraite nizor fuaindore elóm cíka foribo. Elóm cíka baade zettór mane biya gorai diba, Bou loi cúndor gorí bálair borta goríbo. Bálair borta goródde óile tarár dormiyanor mazé Allah pake hayate toiba dan goríbo. لتسكنوا إليها. Ekzone arekzonottún cánti tolob gorí faribá. Ó musolman fordanocin ma boinain, añí edde onottú zodi jonnot faito mone hoó de óile zamair hédmot gorá foribó. Endilla zamaittún bouwore kodor gorá foribó. Duni fati zodi ahlaki bortao goijjé de óile, ahlakor sáte zibon goijjé de óile, duni fati jonnotot zaiyum. Ek bou zamai bóle junub foijjé, ratiyane boiyóre golfona goré. Zamaiye hoódde bóle, tuiyó jonnoti, añíyo jonnoti, tuiyó jonnoti, añíyo jonnoti. Bou hoódde, kiyá engga jonnoti óita? Hoódde, añár dhikka uggwá susuikka hala. Maincóre tui biya gorí karor bolor moto maiyafua. Añí uggwá susuikka hala morot toré biya gorí sobor goijjí de tolla. Soboror bodolor mazé tui maiyafuare Allah jonnot dibo. Tui maiyafuare Allah pake jonnotor mazé dakhil goribo. Sobor goijjé de tolla. Há, hoódde morot fuaye. Etar mazé morot fuaye hoódde, maiyafua, añí kiyólla jonnotot zaiyum hoódde faram né? Tor dhikka uggwá nekkar maiyafua añí biya gorí faijjí de tolla, Allah pake añáre jonnotot dibo. Tui sobor goródde Allah toré jonnotot dibo. Añí nekkar maiyafua biya goijjí de tolla, Allah pake tuáñre zoriya banai añáre jonnotot dibo. لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Allah tabaraka wa taalaye maiyafuaindóre banaiyé de morotfuar cántilla, morotfuaindóre banaiyé de maiyafuar cántilla. Cántilla de tuáñra banaiyé, añí edde onottún cántir sáte zibon gorá foribó. Zibon zodi gorí de óile Allah pake añí edde onore hayate toiba dan goribo. Alhamdulillah. Ó musolmanor fordanocin ma boinain, onorattú jonnot faite ebbe sóro. Onor uggwá maiyafua bóle tinnán ham goribo. Hoón ham? Tinnán. Maiyafua íbattún jonnotot zaite hono baza no tákibo. Ek lombor mazé fañs wokto nomaz foron. Ki foron? Fañs wokto nomaz foron. Dui lombor mazé zaiyóre nizor cámir etaat goron. Tin lombor mazé zaiyóre ze maiyafuaye cámir etaat gorí gorí fordar sáte solibo, maiyafua íba jonnotot zaite hono baza no táibo. Ó musolmanor maiyafua, morotfua, ó fordanocin ma boinain, jonnot zodi faite mone hoó de óile, añí edde onottún maiyafuaindóttún nizor cámir etaat gorá foribó. Morotfuaindóttún jonnot faite mone hoó de óile, añí edde onottún uggwá nekkar maiyafua biya gorá foribó. Hono uggwá maiyafua zamair ejazot sára zodi góttu bair óiye de óile, Allar foigambore formadde, Nasai Córifor mazé hádis ibá ainné. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة استعطرت فمرت على قوم. Maiyafuaindór bútore hono maiyafuaye góttun zamair hotá no mani, ator sen bair gorí dholiyar mazé góttu zodi bair óiye de óile, ليجدوا من ريحها. En hodún manúicor, en hodún maincór entezar de maiyafuaye ator sen maziyóre. Zedún morotfuaindór dhákottu za, morotfuainor beggúne maiyafuar kúcbu fa, ator diyé de uwá, kúcbu diyé de uwá, e kúcbu ín morotfuainde fa. Ó bái maiyafua, one zodi góttun ator mazé sen mari, góttu zodi bair sair muwazor lamar bazar zor de óile, rastar dui dhákottu zedún maincé tuáñr atoror kúcbu faibo. Allar foigambore formadde, فهي زانية, edún maincór loi zena goille zedún guná, Maiyafua ibáttun hédin gún óibo. Nauzubillah min zalik. Ó musolmanor maiyafua, óne zamar hotá no mani góttu bair óiba. Ator maijjé dóile, dholiyar maijjé dóile, ín zedún morotfuainde kúcbu faibo, edún morotfuainde zena goille zedin gún, maiyafua ibáttun hédin gún óibo. Maiyafuainde sen maron nan, sen donan jaiz nai. Kintu nizor zamaye hoódde óile, "Ó bibi, tuáñr hañsé aite sen mari a foribo bisánar maze." En hoi zodi zamaye order goródde óile, maiya morotfuar dil zuillai, zamair dil kúci goríbolla, "Ó maiyafua, tui ator de sen mazi faribi zamair rozamondillai, noóile bar gorí no faribi, sen de dholiyar moriyar mazi góttu bair no fariba." Óne zodi góttu bair ói dile zamair hotá no mani, hayate toiyibar malik no boniba. Zamaittún tuáñr, zamaire Allah pake tuáñr uottún muhabbot tuli felaibo. Tuñí zibon bór morotfua ibár loi zibon gori no fariba. Kiyá? Allah pake en ekkán niforot golai dibo tuáñr uore. Ze maiyafuaye zamair hotá manibo, maiyafua ibáre zamaittún hoilla hañdi hába felaito mone hoibo. Ze maiyafuaye zamair ejazot no manibo, maiyafua ibá zodi endilla asmanor tarar moto cúndor óileyo, morotfuattú deito mone no hoibo. Zar niki ahlak cúndor óibo, maiyafua ibár sairó cúndor óibo. Ahlak zattú tákibo duniyait tar óibo. Etolla maiyafuaindottún morotfuain zamair hédmot gora foribo. Zamaittún boure kodor gora foribo. Duni fati zodi ettefak no fa giyé dóile, ettefakor sáte zibon goródde óile, e tarar dormiyanor maze Allah pake hayate toiyiba dan goribo. Hayate toiyiba Allah pake dan goribo. Honó uggwá maiyafuaye zodi zamair hotá no mani, zamaiye hoódde, "Maiyafua, añáre ekká thaim sibi do gai, ga beci sissiya, ó maiyafua, naforman maiyafua, tuáñlla buli no ze morotfua hala sul fakai feladde, DRC-r ham goribo né, sementor ham goribo né, it boibo né, gari solaibo né, endilla feliyar boibo né, in beggín goródde tuáñr sommanor lai, sommanor lai zettót maze morotfua juan no sar, juanire no sar, ó maiyafua, tuáñttún zamaire beci kodor gora foribo. Faille zamaire gorom faní di gusol goraiyo. Ar ken lekkán, ar huzur bole ekdin ek zagat toboilla giyé de re, foigambor ore, Mokkar sorzominot endilla gandu óle, Rosulor bole dola maitte maitte, sada gonji bole Rosulor fiçor maze lagi giyé goi. Sada gonji gat diyé de Rosul iba, rokto loi mis gori ekebare gat loi bazi giyé. Gorom manúic. Añárar ma ókkolor bútore beci añárattú ma accíl, ibar nam Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha. Beinna fozor asor cómot maze foigambor bole gusol goraibolla nelaiyé. Luri façor maze bowa gorai, ekkán façor maze bowa goraiyé. Bowa goraidde cómot maze façor maze boiyedde cómot añárar mar bole thengor bujjol uggwá façor tole goille goi. Ar foigambor bole beci uzon accíl, bari accíl. Ekebare boijje mottor bujjol ziba asé iba boibar sáte sáte dui bák ói giyé goi, fari óre. En bafe rokto zadde, tontonadde. Amma zan Aisha Siddikaye dholi dholi gusol gorai der. Sókor fanir fura uggwá bole sókor fani fori fori añárar huzur sallallahu alaihi wasallamor fiçor maze foijje, gusol no goríbar age. Há, gorom fani hontú foillo, saf de añár maye hañder. Amma zan Aisha Siddika rodiyallahu taala anha hañder, "Amma, one kiyá hañddo laiggó?" Hóde, "Añár bujjolla façor tole goille de." "Amma, toi añáre to no hobi né?" "Ya Rosulullah, onore zodi añí hoit dile, onottún buçattú uçá foribo, buçattú zodi uçá dile onor gaar mazé betar sede duk faiba, onor zodi duk fai dile dilor mazé dordo aibo, hocto aibo, onottú hocto ai dile Allah naraz óibo, Allah zodi naraz ói dile añí Aisha jonnot fonor hono rasta no táibo." Etollá añí onor farottor goille diyan no hoi. لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Ken muhabbot, farottore on goille diba, ar poigamboror dil naraz óibo buli, on fari goille diyo, to poigamboror dil naraz no gore. E musolmanor maiyafuwa, onor zamailla ken siyasir ofisor mazé bisar di faijjos, onor zamailla ken hedmadri, setmadri bisar di faijjos. Ere 10 zon, 15 zon maincór muúntu corom dor duwa, zamair dil ze naraz ói gele, ó maiyafuwa, tuáñttún jonnotor mazé zana foribo. Allar poigambor 1400 bosór age hoi giyé de, أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة. Morot uwá tuáñr kualor mazé zibá baribo baro, ibá hal óliyo, ram óliyo, mastor óliyo, daktor óliyo, mol óliyo, hafez óliyo, onor nosibor mazé zibá asé uwá, ibár hedmot gorí, ibáre razi gorí, onor zodi duniyaittú zai faijjó de, ó maiyafuwa, tuáñr thíkana jonnot. Alhamdulillah. En maiyafuwa, zamair hedmot goijjé de, maiyafuwattú jonnotor mazé zaite hono baza no táibo. Zodi maiyafuwa zodi endilla ki no ho, morot uwar naformani goijjé de, zamair naformani goijjé de, onottún jahannamot zaite hono muckil no óibo, tuáñttún hámaka jahannamot za foribo. Ken? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam dorbarot, ó maiyafuwa, fúnilo saten tákile, Hozrot Fatema rodiyallahu ta'ala anha loi Ali rodiyallahu ta'ala anhu loi beraito giyé. Ki to giyé de? Beraito. Zendilla añárar barit, onor barit, zer fua zamai beraito óile, ma bafottú ken kúci lage. Bout ki hobe, ibá zamai notun óiye de. Ekkán ken cúndor. En hoi zamair ahlak bála óile, órottún tarif goitté gom lage. Ehón e zomanar fuain zuún zamai bone, íine bóle óurore salam den no gore. Salam no gore de. Hodin zerfua nodi bála de salam goijjé de, ehón salam talam dóra no goríbo. Zerfua añára to age ite. En hoi, bazi giyé salam no gore. Yá yó zamai zodi ahlak zodi bála óile, óurottú kúci lage, óurottú kúci lage. Ali rodiyallahu ta'ala anhu loi Fatema rodiyallahu ta'ala anha beraito giyé de somot Allar poigambore mosollar cómot boi boi milad dóri dóri hañder. Há? Ya Rosulullah, one ei gori kahini dóri giyó. Hoda hañdi de ne, añí cóbe Meraj gelam de uwá, jonnot sair goillam, jonnot sailam, jahannam sair goillam, jahannam mazé gelam de re, hodún maiyafuain, en dekíya, maiyafuaindóre azab de, sóbab de dekíya, añár sókur faní rakí no faridde. Ek kisimor azab gorí maiyafuaindóre. Amar hoto foila tobkar mazé zettór mazé gelam musolman maiyafua morotfua. Allar poigambore formadde, "Ó zi Fatema, añí hañdidde no gaga, ehón tuáñre buzáite óile tuáñra hañdiba." Ken? Foila tobkar mazé zettór mazé gelam, uggwá maiyafua dekilam de, hodún maiyafuain zura loi engori bañdiyóre, musiri musiri bañdi, ze jahannamor uottún maiyafuaindóre azab goródde dekilam. Hos hos. Añí Jibrilottú fusár gorí de, "Jibril, iín hon maiyafuain?" Óito fare Allah, iín añár ummotor maiyafuain óit fare. Jibrile hoódde, "Ya Rosulullah, iín onor ummotor ó maiyafuain, onor ummotor ó maiyafuain, jahannamot azab goródde hon maiyafuain hoi fare né? Zune zamar ejazot sára alga furucor muúntun uidda matá zaibo, Zamair hókkore zodi ar zone dahái dile, zamai zodi maf gori no dile, ella maiya fuare zunare bandi jahannamor maze azab goribo. Zunare bandi maiya fuar matar sul óite théngor tallu foijjonto beggún morot fuainor hók. Ede azare juharor bútottún matar sul zodi dahái dile alga furucore, zamaittú dekíyore nafosón lage de maf gori no de, ó maiya fua, tahajjud foille foro goi, ecrak foille foro goi, duhán nomaz foille foro goi, fañs wokto nomaz foille foro goi, maikor maze tiya dile do goi, tuáñr hono ebadot kobul no goribo, tuáñttún jahannamor maze za foribo. Zamai naraz óile dui lombor tobkar maze gilo, sáf de hodún maiya fuain dud loi taki borki dhukai dile engori jahannamor maze bole sefer. Jibrile fusar, Allar poigambore fusar gore, "Ó Jibril, ó maiya fuain, hénke hotá?" Ó hon maiya fuain hoi faro na, zune zamair ejazot sára ar góror fuare dud dibo, nai na, añáttu boin asé, onottú boin asé, báiyottú goi morot fua, boinottú goi der fua morot fua. Beraite aiccé mottor zamair ejazot sára, bousi zodi nonor fuare dud diye dóile, beganar bútottu hoidde. Endilla nonore zodi bousor fuare, bái butore dud diye dóile zamair ejazot sára, zamaittú zodi ocánti lage dóile, ocánti lagi zodi maf gori no de dóile, e maiya fua, yián zoriya Allah pake dudor balor maze bole jahannamor borki golai di, maiya fuare jahannamor maze azab goribo. Kiyór ejazot sára dud dile? Zamair ejazot sára. Honó uggwá maincóttun maiya fuaindor dud lage, sókot dibálla. Dhaktore hoiyé de tui olfo gori dud kéle gom ói zaiba. E hoi, maiya fuaindor dud kéle otóba musolmanor dud kéle gom ói zaiba, maiya hoiyé. Ek góre zaiyóre tuáñttu hoóde olfo gori dud do na zamaire. En hoi zodi dud magiye dóile fotafot dud no diyo. Hono giyán dile dud magile zamair ejazot lagibo. Zamair ejazot sára kiccú di no faribo. Ek sahabi Rosulor dorbarot giyé, Abu Said Khudri boila, "Ya Rosulallah, añár hañsé aiccí de." Uggwá maiya fua zai hoóde, "Assalamu alaikum ya Rosulallah. Añí añár hañsé aiccí de, añár zamair nam óilde Sofwan ibn Muattal, Sofwan. Añár zamai soya fañs sawol boiye fán suwal maijjé de. E hotagán onora bisar dibolla aiccí de, bisar yián gorí diya foribo." E maiya fua, seton tákile fúnilo. Fañs sawol boiye fán suwal maijjé de Sofwan ibn Muattal nizor bibi. Rosulor dorbaror maze házir goijjé, "E Sofwan, tuáñr bibire engori fañs sawol boiye fán suwal maijjó?" "Ya Rosulallah, añí biya goijjí de, añí aijjó juwan." Hoóde, "Juwan óile keén de? Juwan óile keén de, tui biya goille keén de?" Hoóde, "Añí biya goijjí de, maiya fuare añár candilla goijjí de." Hoóde, "Maiya fua íbaye añár ejazot sára ruza dóri dóri táke, ze honó thaimor maze nomaz fori fori táke, raitot ók, dinot ók, ar bisánar maze tákile bisánar no óiye, nomaz fore, ruza dóre, ebadot gorí gorí táke, ar din añáttu zorurot fura goitto mone, maiya fuare dhakile nomazor niyot bainde, añí zaiyóre rake tái no fari, nomazor maze suwal mari dilam. Añí ocánti tái no fari suwal maijjí dibar." Allar poigambor formade, "Maiya fua, kiyá? Tui foroz nomaz fori bade, ar Allar foroz adai gorí bade, sunnote muakkada loi, nofol ebadot loi, onottú fora foroz dile zamair ejazot lagibo." Honó maiya fuainde zodi nofol ruza táke, zamaiye hoódde añáttun tolloi zorurot fura gora foribo, en hoódde ruza báñgi fela foribo. Zamair dil zuillai, one zodi bosora bosori ruza dóre dóile, zamai zodi naraz ói dóile, tuáñr ruza Allah pake totally kobul no goribo. Ó maiyafua, zamai hoó de ibá hoto boro dolot. Engori hoctho goródde tuáñr lagi óiye né? Tuáñttún zamair ezazot loire ruza táka foribo, endilla nofol ebadot gora foribo. Ó maiyafua, Allar poigambore formadde, zamair ezazot sára zodi hono kiyóre dud diyo de óile, otoba alga furuce deke fán boicco de óile, héndilla maiyafuare jahannamor borki golai di, jahannamor maze azab goribo. Tin lombor tobkar maze giyé poigambore sáf de bole, hodún maiyafuaindore Allah Rabbul Izzote ebabe azab gore, keén? En babe azab gore de maiyafuare, hoó de ziror maze bole borki golai di, zirot zir zir, ziror maze borki golai di, jahannamor maze azab gore de deka. Hoó de borki, zirot, zirot. Ei poigambore nize zerfare buzde de, kitabor maze asé de hotá iín. Etor maze Jibrile Allar poigambore fusár goijjé de, "Ya Rasulullah, iín hon maiyafua?" Engori ziror maze borki golai di azab gora fore de, ibá hon maiyafuaindor dái? Etor maze Jibrile hoó de, "Ó Muhammad Arobi, iín óilde ó maiyafuain, ze maiyafuaye zamai loi tuita bebohar goribo, zamai loi muke muke matibo, zamai zodi endilla maiyafuare endilla maf gori no de óile, maiyafua ibare ziror maze borki diyore jahannam maze azab goribo." Yar maiyafuaindore zodi uggwá sual marile, endilla ekkán sual loi bari marile, tor hínne, tor loinne, engori tuita bebohar gore, ó tuita bebohar gore de maiyafua, Allar poigambore ki bácon diye fúnilo? Óne zodi zamai loi tuita bebohar gore de óile, muke muke matile, ó maiyafua redi ói tak, tuáñttún jahannamor maze za foribo. Sair lombor maze zaire, sair lombor tobkar maze giyé hodún maiyafuain deker, áte thenge bole gori bani, gordanot bani, maiyafuaindore azab gore de deker. Jibrilottú fusár gorer, "Ya Jibrilu, ún hon maiyafua?" Hoó de iín óilde ó maiyafua, ze maiyafuare hoó de, ó maiyafua, zamaiye añár ezazot sára tor bafore saito no zas, daktarhánat no zas, marketing goitto no zas, en hoi zodi mana gori bade, maiyafua no mani adomai gori, zamair hotá no mani boro bar giyé goi, daktarhánat giyé goi de óile, endilla maiyafua ibare háte thenge bandi, gurgulla gori, durus kura bade fán, engori bandi, jahannamor maze azab goribo. Ó musolman maiyafua, onottú zodi jonnot faito mone hoó de óile, nize biya goitte zamai ibá gorib fua óile goi, gorib maincór fua óile goi, onottú zamair hédmot gora foribo. Añí one zodi zamair hédmot goijjé de óile, ar zamaiye dua gore de óile, one moribar sáte sáte Allah pake jonnotor faisala goribo. Jonnotor faisala goribo. Honó uggwá maiyafua óile zamaille beggúne dua goijjé, mesal, dua gori nomaz fori, maiyafuainde bafollai, maallai, fuallai, tamam ummate Muhammadiyallai dua goijjé, kintu nizor zamaillai dua no gore de óile, ó maiyafua, tuáñr duare bole Allah kobul no goribo. Kiyá? Tuáñr zamair nam no dóro de tollai tamam duniyar maincór nam dóri faijjós, ze zamaiye roidore roid no mari, zórore zór no mari, tuáñllai duk gore dua, ibálla zodi mosolla córif goi dua no gore de óile, ó maiyafua, tuáñr duare Allah kobul no goribo. Ó maiyafua, tor zamaire ken bi Allah, geram maze hamot di berai, mobail sodde maiyafua, film sodde maiyafua, TikTok sodde maiyafua, tore kiyé be TikTok saiye, tore kiyé be film saiye, tottú gora foitte de, ó Allah, dui rakat nomaz foriyóre, mosolla córif goi dua goriba de, ó Allah, añár zamai bidecor maze hamot giyé, geramor maze hamot giyé, Rabbul Alamin, añár zamaire gari gura accident ottú hefazot goris, dahait ottú basais, Allah, zedún niki foisa hamar, órar mazé borkot dis. Ze zagar mazé giyé át zamaile, biyaramottu hefazot rakís. En hoi dua goródde óile, ó maiyafua, tui óilade nekkar maiyafua. Ó maiyafua, morotfua, añí edde zodi bou zamai dormiyanor mazé ettefak zibon gorí dile, ó musolmanor morotfua, maiyafua, Allah pake añí edde onore hayate toiyiba dan goribo. Hosúri faiyó buli, endilla ekzon loi ekzone bisar no diyo, maincé toñsas dibo. Endilla hayate toiyiba faitto mone hoódde óile soboror sáñte zibon gora foribo. Engori zodi zibon goijjé de óile, maiyafuaye morotfuar bócca óiye de óile, morotfuaye maiyafuar bócca óiye de óile, e Allah Rabbul Izzote tarare rahám goribo. Ar rahám zetará faibo, Allar rahám zetarár bútore tákibo, tarár dormiyanor mazé háfez uçibo, alem uçibo, boro boro mastor uçibo, ziínoré duniyar maincé kodor goribo, héndilla alem háfez ól, mastor ól, añí edde onor dormiyanor mazé Allah pake bair gori dibo. Cúndor gori zibon gorí de. Endilla zodi zibon gorí de óile, endilla zibon gorédde maiyafua morotfuattún zodi morotfua tákile, zuddór moidanor mazé gileyó, Allah pake zuddót gileyó, Allah pake kamiyab goribo. وقاتلوا في سبيل الله. Ó maiyafua morotfua, bou zamai mili, bou zamai miliyóre zodi ettefak zibon goródde óile, nomaz foro, dua goro, zuddór zodi elan óiye de óile, kafer ókkol loi zuddór elan óiye de óile, zuddór elan goijjé de óile, tarár loi mukabela goro. Ettefak ói baade, hayate toiyibat mane zibon gorí baade, ahlak banai baade, elóm cíki baade, tuáñra kafer ókkol loi mukabela goró goi. وقاتلوا في سبيل الله. Ó imandar manúic ól, keme keme zibon goille no óibo, duan sirit boi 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 táile no óibo, duan goille no óibo, zuddó gorí gorí nizor dec keén goille óibo, yíanor fikir gora foribo. Fikire, zikire, telawote, namaze táki dile, zuddór fikir gorí dile, Allah pake zedún maincé zuddór fikir gorer, e zuddór fikir goriyóre Allah pake duniyar mazé kamiyab goribo. Boni Israilor zomanat Musa aláihis salam hoódde koume Amalika loi 6 lak fouj loi mane neille, 6 lak fouj, 6 lak fouj. Neeli baade hoódde koume Amalika duwa bole eto dóra accíl. Beci boloban tara. Zaite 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 zuddór moidan foijjonto foóñiccé Musa aláihis salam sóo. Koume Amalikor zettór mazé hangama dekké, Musa aláihis salamor koume hoódde, "Añára no zai. Añára no zai," hoiyóre Musa aláihis salame hoódde, "فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون." Aró gobdari gorí ki hoiyó óra? Añára zuddó no zaiyum, zuddó mane zaite hoileyó, Allah hoileyó no zaiyum, tui hoileyó no zaiyum, tui za ar tuáñr Allah loi zuddó goró goi. Tui zo ar tuáñr Allah zo. Añára no zaiyum. فاذهب, tui zo, أنت وربك, tui loi tor Allah loi za goi, añára iyór mazé boi tákiyum. Ei boi zettór mazé nize bade zagar malik bon loibolla hoiyó, zaga iyót boi táibolla en hoiyé, Allah pake bole tará 6 lak foujore 40 bosór moidane Tih mazé gurai gurai rakí diyé. Nauzubillah min zalik. Ki no mane de? Allah formadde, "وقاتلوا في سبيل الله." Tuáñra Allar rastar mazé jihad goró goi. Ze kafer ókkole tuáñrare Arkanor zobinottún neelai diyé, poigambore zendilla Mokkattú Modina bair gorí diyé, Allar poigambore zendilla zuddó gorí nizor decóre sadin goijjé, ó Rohingya musolman maiyafua, morotfua, añí edde onottú yó zuddó gorí gorí nizor decóre azad gora foribo. Noóile honó lain nái. Ó musolman maiyafua, morotfua, bout zone endilla hoó, kemor mazé dol bañdí bañdí, lekáfora gorí gorí, endilla lidar boni boni honodin dec no faibo. Yián bul buzódde, lidar bona foribo agottún. Ken lidar? Kessú kolome jihad goribo, lekáfora loi, kessú misil diyóre jihad goribo, kessú tolowar loi goribo, kessú demak loi goribo, kessú dua loi goribo, kessú nomaz loi goribo, kessú madrasa loi goribo, kessú toblig loi goribo. Iín beggín zettót mazé nizor koumor bútore faa zaibo, ere bútottún mujahid zodi bair ói dile, Allah pake tarare oboicco kamiyab goribo. E musolman bái bondú ól, zedún mastor ókkol bidecor mazé Ruáingalla ba basinda gorer, uggwá gura fua, lamba cér bole, mastor Soidullah sáheb, ba lamba cér bole, uggwá gura fua. Alhamdulillah, bidecor mazé zaiyóre yó decor muhabbot no fora. Añí beci dua gorí ar bái Allah. Bidecor mazé zaiyóre yó decor muhabbot no fora. 10 kelasor moloi, endilla mufti muhaddis, mufti muhaddise Buhári forai forai jihador bosóre, endilla talibe elom ókkolore jihador torbiya dibo, mastor ókkole zeçé fare, beci ze fare, lekáfora fare, zeçé bisar diya fore, eçé bisar dibo, iín beggín jihador bútore golibo. وقاتلوا في سبيل الله. Tuáñra Allar rastar mazé jihad goró, holome goró, zubane goró, demage goró, endilla AK-47 loi goró, kafer ókkolor mukabela goró. Ein zodi mukabela goijjó dile, Allah pake oboicco añárar decore añárar hátor mazé ani dibo. E musolman bái bondú ól, ó fordanocin ma boináin ól, añí edduare zodi Musa aláihis salamor koumor nan, Musa aláihis salamor koumor nan, tuáñra zagói, añára no zaiyum, en hoiddé, tará zendilla 40 bosór moidane Tih mazé gúrai gúrai rakí diyé, añí edduare yó 40 bosór no, 50 bosór no, zibon bór kemor mazé gúrai gúrai rakí dibo. Ki no goille? Jihador amol no goille. Endilla musolman báiyain ól, kawal ókkole yó faribo, elem ceer folla jaiz asé. Ar cáer ókkolottún zendilla ceer forile kafer ókkolottún dhor goli zagói, endilla ceer forile, ceer fori fori endilla amol goribo, ceer forile yó en en ceer foron jaiz. Ze ceer forile kafer ókkol tottor háñfa, en ceer forile yó, ceer forile yó, endilla Allar mujahidin ókkolor bútore tará dakhil óibo. Poigamboror zomanar mazé 500 kawal accíl. Ítara ceer forile cúde mujahidottún pawar baribolla, ducmon ókkol bóle en bafe dhoraito de. Ze dhoror zoriya ceer ín funi funi mukabela goríbolla tarattún cókti no dóitto. Ar zedún kemor mazé añárar báiyain de alem ókkole ceer acar gorer, alhamdulillah, ítara en bafe ceer gorer de, ze ceer funile endilla Mog Bagi no hó, Maletin no hó, tará funi tir tir háñfe. Kawal ókkole ceer loi goribo zuddo, mastor ókkole holom loi goribo, alem ókkole sobokor mazé, endilla talibe elom ókkole zuddor torbiya dibo. Ín beggín faa zai bade, Arkanor zominor mazé zodi zuddo goitto gele, Allah pake oboicco kamiyab goribo. Ó musolmanor juwan, duanot boi táki táki sokka kela kela decor bafa sinta no gorer dóile, Allar poigambore formatte, "من لم يغز ولم يحدث به في نفسه مات على شعبة من نفاق." Hono ekta manúc zuddo zaibolla dilor mazé acá borosa no gore, zuddo hone gorer de ítara gorer goi. Zuddo ze tará gorer, sairgó fañsgó dole gorer, uggwá hotár hotá. Gaga ítarar dec niki, añárar dec nai. Ítarar gaga no. Ó musolman báiyain, añárar hók asé. Tará zendilla hók, añárar hók asé. Tará zendilla mehénnot gorer, añárattú yó endilla mehénnot gora foribo. Ella mehénnot faa gele, toi Allah pake, añárar uore Allah pake modot nazil goribo. Noóile báiyaine báiyaine dei no faijjum, maiyafuainde maiyafuainde dei no faribo, e dol o dole dei no faribo. Ín ze koumor bútore faa zaibo, koum ín honodin kamiyab no óibo. Alhamdulillah, dua goró. Añárar zedún báiyain ókkol asé, beggúne ettefak, ettehad ói zaibo. Ar korib thaimor bútore incállah, summa incállah, Arkanor zobin añár hátor mazé aibo. Niyot goró de. Yá bout ki hoó, ítarare gali guli goittó sar. Allar rastar mazé zuna naki mehénnot gorer, tarare gali guluc no goijjó. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. Ó manúic ókkol, Allar rastar mazé zedún mara hár, hára hár, ínore tuáñra moijjé buli no hoiyó, بل أحياء, ítara ziyanda, ولكن لا تشعرون. Añára no dekítte, tará ziyanda ni, añárattú duwa raikké de Allah pake. Etolla musolman bái bondú ar juwan ókkol, añí edde onottún zuddór toiyari gora foribo. No gorí dile, eddur zodi mori giyói dile, Allah poigambore formatte manúic íba nefakiyotor ongco ói moijjé. Honó uggwá bole, "Huzur, añára buro ói giyói to, nati dekí, sóge fonno dekí. To añára to zuddór moidanor mazé zai, añára to aite aile kiyamotor moidanor mazé jihad cóhidor hátaror mazé tíaito mone hoó, eilla amol asé né?" Allar poigambore formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سأل الله بصدق, honó uggwá manúic Allar hañsé sual goredde ehlasor sáte, ken? Ó Allah, tui añáre ekká bisar no mari, onor rastar mazé maris, cóhidi mara maris. En hoi zodi mosollar céçat boi boi Allar hañsé dua goredde óile, بلغه الله منازل الشهداء وإن مات على فراشه. Allah bole manúic íbare cóhidi tobka nibo, zodiyo ba nizor bisánar mazé mori gile. Alhamdulillah. Añára zuddót zai no failleyó, kintu zuddór tamanna gán dilor mazé aine faijjum. Faribá né incállah? Zedún naki zuddór mazé mehénnot gorer, demaki mehénnot, kemot gorer, manúic ókkole siron goríballai, cánti diballai, zedún mastor ókkole, alem ókkole mehénnot gorer, añí edde onottún tarallai dua gora foribo. Incállah, faijjum de. Allah tabaraka wa taala añí edde onore hás gorí, za hotá hoiyí, ír mutabek amol gorí faribálla Allah pake añára beggúnore toufik enayet gorouk. Duniyar mazé biyaram no óile ocúk dahái diyé de, bou zamair dormiyanor mazé ettefak óna zibon goro. Alem hafez bái, ettefak ettehad sáte zamaiye boure kodor goribo, boue zamaire kodor gorer dóile Allah tabaraka wa taala tarar dormiyanor mazé cánti enayet goribo, alhamdulillah. Zodi cántir sáte dec loito mone hoó dóile, decor mazé bosobas goitto mone hoó dóile, al goitto mone hoó dóile, zal maitto mone hoó dóile, bac kaitto mone hoó dóile, gas kaitto mone hoó dóile, añí edde onottún nizor dec loibálla zuddó gora foribo. Zuddó sára hono ham no óibo. Añára ya howa hijrot goijjí hísab sára. Hijrot goijjí thík asé, kintu dec hátot aiccé né añárar? No. Dec hátot aite zuddó sára hono ham óit no fare. Añár zobin nan one zaire loi diba niki? Zobin añár gán loite añáttu mehénnot gora foribo na? Kuçe kuçe, házare házare tiañ loile dura foribo. Ó bazi, nizor dec azad gorite endilla ki no hoó, añí edde onottún rokto de, malore, janore, añí edde onottún kurbani diya foribo. Ei hísabe Allah tabaraka wa taala añí edde onore Allar rastar mazé leni kafir ókkole zuddó gorí nizor decore azad gorí faribálla Allah tabaraka wa taala añí edde onore beggúnore toufik enayet gorouk. Bout kiyé manúic ókkole hoó, hoó de huzur tara, hoó de huzur tara, zuddó zaito no sá. En ekkán thaim óibo, incállah, summa incállah, thaim asé. Ere kemor mazé zedún madrasa asé dekó, zedún mastor ókkole fuaindóre fonná foraite dekó, iskule iskule, ar elomdarin mastor ókkol, elomdarin ekzon boi no táibo, zedin añáre thaim ói zaibo, hedin alem ókkol, tulubaye keram ókkol, mastor ókkol, alem ókkol, ar ki no hoó, tobligi sáti ókkol, zedún alem bái asé, ekzon boi no táibo, nizor dec loibálla buli, rokto de nizor malore kurbani dibo, incállah. Allah tabaraka wa taala añí edde onore hás gorí, za hotá hoilam, hoiyére hoiyére manai, fúnaiyére fúnaiyére manai, beggúne amol gorí faribálla Allah pake añára beggúnore toufik enayet gorouk. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. اللهم آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين، ó Allah, añára hono siyakar gunágar, Allah. Ó Allah, tui añárar somosto guná maf gorí de, Allah. Ya Rabbal Alamin, matár cúrute tebur foijjonto zeto kisimor guná goillám, somosto guná maf gorí de, Allah. Ya Rabbal Alamin, hát tuli dóri bútore bout dilla manúic ókkol, biyarar maze lipto asé de, Allah. Ó Allah, añára beggúnor biyarar cóba gorí de, Allah. Ya Rabbal Alamin, ó Allah, 1.5 lak, 1.5 lak alem, háfez, mastor, daktor, buri Allah. Héd mazir, cék mazir, buri Allah. Añára beggúnor guná maf gorí de, Allah. Ya Rabbal Alamin, fordar bútore boi táki de maiyafuain zedún góror maze asé, tarár guná maf gorí de, Allah. Ó Allah, hospitalor maze, daktaror maze hosto fadde, Allah, tamam biyarar biyarar cóba gorí de, Allah. Ya Rabbal Alamin, maiyafuainor gorbito obosta óiye, bacca ói no fari, daktarhánar maze bótti goijjé de Allah, tarár musibot asan gorí de Allah. Ya Rabbal Alamin, ya Arhamar Rahimin. Ó Allah, sobse foila ma bafor guná maf gorí de Allah. Allah, ere bútore ek manúic ókkol de Allah, kiyóttu ma nai, kiyóttu baf nai. Ó Allah, zedún ma baf koborostan maze giyé, ó Allah, Allah, tarár kobor azab maf gorí de Allah. Ó Allah, añárattú to baf nai Allah. En olfo boyosot kene ma bafor loge loge Allah, añárar bafor boyosor manúic dekíle sókor faní rakí no farom Allah. Ó Allah, ke maga gura zodi guri saile, fottí mojlisor maze maincór cehera só, ar bafor dhikka uggwá manúic no dekóm Allah. Ó Allah, añára zedin fuain suain forai, maincór nosihot gorí, inor zoriya banai, ar baf óite dada dadi beggúnor kobor azab maf gorí de Allah. Ó Allah, duniyar maze añárar baf maye hono suk cánti no fa Allah. Koboror maze zodi ocánti rakó de óile, Rabbul Alamin, añárar dile bordasto no óiye Allah. Añárar ma bafor kobor azab maf gorí de Allah. Ó Allah, añárar faijje zedún manúic ókkol Salimua koborostan maze gúm zai de, ya Allah. Ó Allah, tarár kobor azab maf gorí de Allah. Ó Allah, kinicca farattú zodi edún manúic mori gile goi, bodde jakul endilla yad di no fara. Asombor kul siyon sirittú hodur moijje hoi no fara. Allah, tarár kobor azab maf gorí de Allah. Ó Allah, sáheb bazar, Cakkinna fara, Ninu bazar, Uor Mikkai Mijjari fara, Fogira bazar, zedún manúic ókkol koborot giyé, Allah, tarár kobor azab maf gorí de Allah. Ó Allah, añárar faijje lot fele añárar 1000 duar dorhast gore. Ó Allah, zedún maincé duar dorhast gorí tarár moksodore fura gorí de Allah. Ó Allah, añárar faijje dile zedún maincóttu biyaram óiye, foicá loi foicár hosto far, tuáñr gaibottú tarár moksodore fura gorí de Allah. Ó Allah, Rabbul Alamin, añárar zagijja zaginir guná hotá maf gorí de Allah. Añárar hóor mucri guná hotá maf gorí de Allah. Añárar sasa jera guná hotá maf gorí de Allah. Ó Allah, añárar bou betir guná hotá maf gorí de Allah. Ó Allah, añárar bafor fuañijja, ó Allah, añárar zedar fuañijja, dadar fuañijjar guná hotá maf gorí de Allah. Rabbul Alamin, e mahallar zedún héd mazi óite loi, céd mazi óite loi, zedún balla balla pablik asé, beggúnor guná hotá maf gorí de Allah. Ya Rabbal Alamin, añárar fuain cóinor hayator sehétor mazé borkot de Allah. Ó Allah, biya damaiya fuar nekar bondobosto gorí de Allah. Ar Arkanor zominor mujahidore kobul gorí lo Allah. Ó Allah, tará lota fata hái gasor cíore tan diyóre, zedún mujahid bái Arkanolla fikir gorer, Allah, tarár fikiror mazé kamiyab nosib formaiyo Allah. Ó Allah, zedún báiyainor zetuwa dol asé Allah, Allah, beggúnore ittefak ittehador sáte boniyóre kafer ókkolor mukabela goríbolla toufik de Allah. Ó Allah, añárar báiyainor za za zorurotor ciz lager, Allah, gaibottú muhaiya gorí de Allah. Ó Allah, añárar mujahid ókkolor mehénnot deile, ó Allah, añárattú sukor faní rakí no faro Allah. Añárar báiyainore asmani bala zomin balattú hefazot goijjó Allah. Ó Allah, añárar báiyainde zedún failor mazé, ar Bangladecor zominor mazé, Arkanor zomin azad goríbolla demagi mehénnot, holomor mehénnot, ó Allah, añára fare kucíc gorer, Allah, tará beggúnor guná tamam gorí de Allah. Ó Allah, zedún báiyainde Allah Arkanor zominlla fikir gorer, Allah, tarár fuain cóinor baf mar guná tamam gorí de Allah. Ya Rabbal Alamin, madrasar mazé zedún añárar ustad ókkole fonná forar, Allah, tarár hayator sehétor mazé borkot de Allah. Añárar ustad ókkol, ustad ókkolottú loi, mastor, daktor, awam báiyain, talibe elom ókkol beggún loiyóre Arkanor decolla fikir goríbolla toufik de Allah. Ó Allah, zedún manúic ókkol Allah, ebar somajé mulakat gorí gorí dua dorhas goijjó, tarár moksodore fura gorí de Allah. Ó Allah, añárar Arkanor zominor mujahid ókkolor zedún Allah mal ókkol asé, inor power barai de Allah. Allah, kissú bou fuain felaiyóre Arkanor zominot mehénnot gorer, Allah, tarár fuain cóinore hár kisima biyaramottú hefazot goijjó Allah. Ó Allah, ar tarár céraf giyóre nizor decor azad goríbolla, Rabbul Alamin, tarár fuain cóin bou beitinore tamam musibotottún hefazot goijjó Allah. Ó Allah, Bangladecor malamal loi bórpur gorí de Allah. Bangladecor Ansar báiyain no óito añára hoçé zaitam. Ó Allah, yaki Rohingyare muhabbot gore, sompottilla muhabbot goríbolla toufik de Allah. Ó Allah, zedún focacon asé, Allah, fulic, RAB bahini, sena bahini, zeto kisimor bahini asé, tarár ma bafor guná tamam gorí de Allah. Ó Allah, CRC sir, DRC sir, Allah rastar ham gorédde báiyain ól, daktor ól ham gorédde báiyain ól, solir ofisor mazé ham gorédde báiyain ól, gór bani dedde báiyain ól, zedúne mehénnot goré, tará beggúnor guná tamam gorí de Allah. Ó Allah, hás gorí sáhebe dawot, Rabbul Alamin Muhammod Sadeke ze moksode Allah Kurani mahfil kaim goijjé, ibar moksodore fura gorí de Allah. Ó Allah, Muhammod Sadekor ekkán biyaram óiye Allah, e biyaram manore tui daktor boni, ar Muhammod Sadekor biyaram man cófa gorí de Allah. Ó Allah, Muhammod Sadekor zedún bái boin asé, beggúnore nizor ma bafor hédmot goríbolla toufik de Allah. Bái boin beggúnore ittefak táibolla toufik de Allah. Ó Allah, Muhammod Sadek báiyor hóor hóri duniyaittú giyé goi. Ó Allah, hóor hóri hoilé nizor ma bafor moto. Rabbul Alamin, e mahfil kobul gorí, ar Sadek báiyor hóor hórir kobor azab maf gorí de Allah. Ya Rabbul Alamin, tará zoujanor dormiyanor mazé muhabbot zindigi goríbolla toufik de Allah. Ó Allah, Muhammod Sadekor zedún morot fuain asé, inore alem de hafez bonibolla kobul gorí lo Allah. Ze fuain asé de itarare ar hanajot besto zobor foribar man tui kobul gorí lo Allah. Ó Allah, fuain unore hár kisima biyaramottú hefazot goijjó Allah. Ar Muhammod Sadekor ma baf duní zon hayat asé, tarár hayator sehétor mazé borkot de Allah. Ó Allah, Nur Husén kulor biyaramore gom gorí de Allah. Ar tobligor ham gorédde amot foijjonto tobligor ham gorí gorí mori faribolla toufik de Allah. Ya Rabbal Alamin, magi no zano, kúzi no zano. Filistinor mosola zoldi hól gorí de Allah. Arkanor mosola zoldi hól gorí de Allah. Kemor mazé zedún Rohingyar Allah girós boni, Rohingyar neta boniyóre Rohingyar cánti de, ítarar háyator sehétor mazé borkot de Allah. Ya Rabbal Alamin, ya Arhamar Rahimin, e mahallar zedún niki musolli báiyain ókkol asé, maiyafuain ókkol asé, beggúnor moksodore fura gorí de Allah. Gura gura masum baccar zehen hafazore kúli de Allah. Ó Allah, magi no zano, kúzi no zano, Muhammod Sadek zedún moksod asé, beggúnore fura gorí de Allah. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله.